Ассаламу Ӏалайкум, лараме вежарий, йижарий. Тахана 2 июнь ду, 2020 год. Со Ахьмад ву, «Даймохк» онлайн-проект дакъалацархо. Вайга вай бусалба вашас Ӏелас даийтина хабар ду, шен цхьа гергара стаг Луганскехь Ӏаш волу 20 шо хан яра, тӀом баьлча хӀусамаш йогӀа а йина, цигара военный силовикаш хьийзийна, могушалла галъяьлла, больницехь ву аьлла. Оцу накъостан гӀо дан, цунна тӀехӀотта а цхьа а вац вай цигахь. Лоьраша къамел хьадарехь а, цуьнан могушалла чӀогӀа дика яц. Цунна тӀехь ахча дахьийтина кхуза вай Нохчийчуьра цуьнан гергарчу наха. И ахча цхьана гӀазкхичуьнга дахьийта дезна, уллехь кхин накъост воцуш. Цуьнан паспорт украинский ду, прописка а яц, загранпаспорт а даьккхина цӀа ван агӀо а бац. Кхузахь долу Ӏедал шега хӀун дало хьожуш, и вукху кегош ду загранпаспортца дерг. Делахь а вайна цигахь цунна тӀехӀотта накъост везара. Нагахь санна Луганскехь гергара стаг волуш, я шена вевзаш цхьаъ волуш, цуьнга хьожур волуш накъосталла дан йиш ерг, связе валахьара, телефон тоьхна 002 56 56 тӀе, я СМС яздина цу номер тӀе WhatsApp тӀе. Дела реза хуьлда.